Bi miqatbûna Komela Parêzerên Kobanê û bi beşdarbûna 17 parêzeran li wargehê wan, workshopek hat vekirin bi navnîşana çareserkirina kêşeyan û sê roja berdewam kir. موضوع ما به دوره ده بس فض النزاعات. نتیجه شورش سوری کو دست پی کرد گلک نخوشی و تشتی کو بره بنجله اون درکتن دروا ف با تشتانا جی هیرو سبا و گرک به کنه با تشتی درکتی مری چارەسەری جرا بکه. او چارەسەری دبێ او ئینسانی هانە بکن چارەسەری بکن زانم رەنگێکی زانستی شکلێکی علمی داین سانه به مسئله بکن کو. Semînervanên vî workshopî ew jî Perwîn Remî û Salih Qitî. Di roja yekê de axiftin li ser çawa kesên gotûbêjvan dikaribe bîran an jî ramanan biafirîne û dikaribe alûgorvanên li pêş xwe hembêz bike bi şêwakî zanistî. فایده که مجوه دوره دی و معلومات هنا كبره للجامع ضعيف بون لسر فض النزاعات و موضوع بالذات فض النزاعات. هيروجي لسوريا يعني نزاعك شبي نزاع كفرية، يعني جشتي مرحلة حرب أهلية وتدخل دول إقليمية ودول العالم كاتنيكية، وبالتالي في وقت كوفا يعني أم جزءك جفي ولاتينا وأم جزءك جفي مشكلنا وأما تدانا، فلا بد إما خاصة كمحامي أم كا أي مشكلة تذهبنا في الحل بتري في لأنه يعني مسلحين هنا. Roja duyemî û sêyemî axiftin li ser çareserkirina pirsgirêkên di navbera hevpargehên bazirganî û parêzer fêr bûn li ser çareserkirina kêşeyên hejmartinê bi şêwakî sazkarî. Hevalê me ê çûne wek dibê workshop kirine hatin xwestin çi zanîn li cem wan bê ji me re ew jî li gor îmkanatê li cem wan ji me re şirove kin. Me kanîbû hinek sûde jê bigirtana, ew sûde jî çawa em ê kanibin wextê alozîn çêbin, alozîn îctîmaî, civakî yan rêzanî yan her wiha di civakê de û bêtir jî belkî di warê rêzanî de jî bê. Çawa em ê karibin yekî karibe herê bibe mufawid ew bimane herê karibe vê aloziyê bi serî bike. Vê workshopî ehemiyeka xwe mezin bû ji me re. Di vî zerfê ku bajar tê re darî, pir însan hiqûqê xewan da dibin, pir însan talan dibe, ji qîbelî însan nedin da, ji etraf nedin da ku em kanibin, ji va dewratê ê fed nîza em kanibin di ortê wan kevin. Workshop çareserkirina paşmakî ji bîr nekir, hêjayê bi bîrxistinê ye ku ev çalakiya bi alîkariya şebeka demokratiyîn di cîhana erebî de û ev yek ji dehan ji çalakiyên Komela Parêzerên Kobanê. Cîhan Elî, Bernama Ark, Kobanê.